Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yieqv dauh dauh mienh muoz oc. Ih hnoi longx hnyouv haic, aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo corc maaih qangx maaih ziangh hoc nyei duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo aengx oix daaih mangc taux Tin Deic Douh 39 zaang. Maaih 38 zaang nqenx jienv se gorngv taux Yu^ndaa zoux waaic haic nyei sic jiex liuz, mbuo aengx daaux nqaang daaih taux Yosepv nyei jauv-louc. Mbuo buatc Yosepv caux Yu^ndaa se maiv fih hnangv yietc deix. Yie haiz Yosepv caux Mben^yaa^min gauh lengc jeiv nyei duqv njaaux gauh camv wuov deix 10 dauh dorn. Buatc Yaakopv gauh hietv hnyouv naaiv deix i dauh dorn. Maaih naaiv dauh dorn nyei hnyangx-jeiv 17 hnyangx, ninh oix zuqc zoux nouh yiem ganh norm guoqv. Naaiv se gengh benx nzauh haic nyei sic. Maiv maaih haaix nyungc orn ninh nyei hnyouv, buatc gengh korv-lienh haic Yosepv. Maiv gunv ninh yiem I^yipv buatc nyungc-nyungc gengh longx nyei, mv baac se maaih deix dangv zuqc deix jauv nyei. Zeiz nyei, naaiv deix cuotv daaih nyei sic Ziouv maaih za'eix nyei, mv baac aqc haic bun Yosepv haih bieqc hnyouv. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc Tin-Hungh nyei za'eix mengh jiex yiem Yosepv nyei maengc. Tin-Hungh duqv mbenc nyungc-nyungc muonc nyei. Tin-Hungh nyei buoz dorh jienv gunv jienv ninh. Tin-Hungh nyei za'eix dorh jienv ninh mengh nyei. Mv baac Yosepv benx yietc dauh Tin-Hungh maiv duqv baeng zaqc hinc bun ninh buatc. Tin-Hungh baeng zaqc nyei hinc bun Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv buatc, mv baac Ziouv maiv duqv hinc bun Yosepv buatc. Mv baac Ziouv dorh Yosepv nyei maengc gauh mengh jiex ganh dauh nyei maengc. Ninh zoux nyungc zeiv yiem loz-ngaengc waac, Lomaa 8 zaang 28 yiemc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Lomaa 8 zaang 28 yiemc. Yosepv gorngv jienv mengh nyei dongh ninh nyei die aav lamh dangx qiex wuov zanc, ninh nyei gorx mbuo nzauh heix Yosepv seng win. Ninh mbuo daaih tov Yosepv korv-lienh ninh mbuo. Yosepv mbuox ninh nyei gorx mbuo, ninh maiv duqv qiex jiez ninh nyei gorx mbuo yaac gorngv, Meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic. Hnangv ih zanc mbuo buatc jienv nor, ninh longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh camv nyei maengc. Tin Deic Douh 50 zaang 20 yiemc. Maiv gunv buatc nyungc-nyungc se maiv benx bun ninh, mangc ga'nyiec beih se buatc mapv hmuangx nyei. Naaiv deix nyungc-nyungc cuotv daaih nyei sic oix bun maaih longx nyei jauv cuotv daaih. Se Tin-Hungh nyei za'eix yiem ninh nyei maengc. Mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc zipv zien sic hnangv, weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh. Ninh zipv haaix dauh zoux dorn, ninh yaac longc biaav fitv. Hipv^lu Sou 12 zaang 6 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, yiem jienv Ziouv nyei za'eix gu'nyuoz, mbuo ziouc hiuv dingc maiv maaih haaix nyungc daaih taux mbuo nyei maengc. Se gorngv Ziouv maiv nqoi nzuih, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Maiv gunv mbuo buangh zuqc zeqc naanc, hnyouv mun, hnyouv nzauh, se weic mbuo ganh duqv longx, yaac weic Ziouv nyei njang-laangc. Ziouv goux jienv ninh nyei naamh nyouz, maiv maaih haaix nyungc haih bieqc mingh zoux hoic duqv, se gorngv Tin-Hungh maiv nqoi nzuih. Mbuo oix zuqc jangx jienv Saadaan seix Yopv wuov zanc, Ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, Meih beu jienv ninh caux ninh nyei biauv zong mienh. Liemh bung-bung ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv maiv zeiz? Meih ceix fuqv ninh nyei buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh nyei jaa-dingh hiaangx jienv faaux camv. Yopv da'yietv zaang da'ziepc yiemc. Saadaan tov Tin-Hungh maiv dungx goux Yopv. Maiv gunv Saadaan duqv Tin-Hungh nqoi nzuih bun seix Yopv, mv baac nyungc-nyungc cuotv daaih weic bun mbuo duqv longx. Doctor Teli gorngv, Lomaa da'betv zaang 28 yiemc gorngv, Se benx mau nyei nzomc dauh weic bun hnyouv mau nyei mienh. Aengx maaih dauh gorngv taux naaiv yiemc, Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc cuotv liuz mbuo weic mbuo ganh zoux nyei. Se gorngv mbuo buatc nyungc-nyungc nzoih zunh nzengc hnangv Ziouv mangc nor. Yosepv nyei maengc aengx maaih yietc bung weic Ziouv nyei dauh dauh naamh nyouz duqv orn hnyouv. Ih zanc maiv maaih Ziouv nyei haaix dauh naamh nyouz duqv Ziouv baeng zaqc nyei hinc bun ninh buatc. Ih jaax hnoi Ziouv nyei douc waac mienh se gorngv doix ngaanc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh maiv duqv baeng zaqc hinc bun haaix dauh buatc. Naaiv orn mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh maiv duqv baeng zaqc nyei hinc bun Yosepv buatc. Weic zuqc mbuo corc hiuv duqv Tin-Hungh dorh mbuo. Ih zanc mbuo mangc Yosepv nyei maengc daaux jienv mingh. Mbuo oix mangc taux goux mangc Bo^ti^faa nyei biauv. Tin Deic Douh 39 zaang da'yietv yiemc gorngv, I^saa^maa^en Mienh dorh Yosepv mingh I^yipv Deic-Bung maaic bun dauh I^yipv Mienh, se Faalo Hungh nyei domh jien, dongh goux hungh dinc nyei domh baeng-bieiv, Bo^ti^faa. Naaiv douc houh saeng ziangh duqv nzueic nyei duqv 17 hnyangx aqv. Daix zuqc maaic yiem maaic nouh nyei hei nor, duqv jaax-zinh longx haic. Bo^ti^faa se I^yipv Hungh nyei baeng, duqv maaiz Yosepv mingh. Bo^ti^faa nyei gong-mengh se longc jienv haic. Da'nyeic yiemc, ninh yiem ninh nyei I^yipv Mienh biauv-ziouv nyei biauv. Ziouv caux Yosepv yiem, bun ninh duqv longx. Yosepv mingh yiem jienv Bo^ti^faa nyei biauv buatc duqv mengh haic Ziouv caux Yosepv yiem. Ziouv nyei fuqv daaih taux Bo^ti^faa se gan Yosepv daaih. Da'faam yiemc, wuov dauh biauv-ziouv buatc Ziouv caux Yosepv yiem, Ziouv yaac bun Yosepv yiem ninh nyei zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Maengc duqv longx nyei daaih taux naaiv, Ziouv nyei naamh nyouz oix zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Yiem naaiv baamh gen buangh zuqc guaix ngoic yaac buangh zuqc ziex nyungc sic. Naaiv se dongh Yosepv buangh nyei. Da'feix yiemc, Yosepv zoux duqv horpc Bo^ti^faa nyei hnyouv, yaac duqv zoux ninh nyei lengc jeiv bou. Bo^ti^faa ziouc bun ninh goux biauv zong caux jaa-dingh yietc zungv ga'naaiv. Yosepv fu-sux ninh nyei ziouv, Bo^ti^faa bun ninh goux biauv zong caux jaa-dingh yietc zungv ga'naaiv. Bo^ti^faa bungx hnyouv Yosepv bun ninh zoux nyungc-nyungc gong. Mbuo aengx mangc da'hmz taux da'luoqc yiemc. Yiem Bo^ti^faa paaiv Yosepv goux jienv ninh nyei biauv zong yietc zungv jaa-dingh, Ziouv weic Yosepv ceix fuqv bun wuov dauh I^yipv Mienh nyei jaa-dingh. Da'faanh yiem biauv yiem ndeic nyei yietc zungv ziouc camv jienv faaux. Bo^ti^faa nyei yietc norm jaa-dingh nyungc-nyungc ga'naaiv ninh jiu bun Yosepv goux nzengc. Cuotv liuz ninh ganh nyei nyanc hopv, ninh maiv zuqc nzauh haaix nyungc. Yosepv nyei sin-pei ziangh duqv longx, hmien nzueic yaac nzueic. Bo^ti^faa bungx hnyouv Yosepv weic zuqc Yosepv ziepc zuoqv haic. Bo^ti^faa nzauh fiem nyei se ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun Faalo horpc hnyouv. Ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux ninh nyei gong longx nyei. Cuotv liuz ninh ganh nyei nyanc hopv, ninh maiv zuqc nzauh haaix nyungc aqv, weic zuqc ninh bungx hnyouv Yosepv. Mbuo aengx mangc taux Yosepv zuqc seix hnyouv, Bo^ti^faa nyei auv gorngv hoic Yosepv, samx mangc dongh oix cuotv daaih nyei sic. Da'cietv yiemc, yiem gau ninh nyei ziouv nyei auv mangc Yosepv haiz hanc haic, ziouc yuoqc ninh gorngv, Meih daaih caux yie bueix oc. Bo^ti^faa bun Yosepv tengx mangc goux jienv ninh nyei biauv. Yosepv goux jienv Bo^ti^faa nyei jaa-dingh. Yosepv maaih gong nyauv haic nyei ziangh hoc, Bo^ti^faa nyei auv ziouc daaih zoux nyauv ninh. Bo^ti^faa nyei auv daav za'eix daaih yuoqc Yosepv, weic zuqc Yosepv ziangh duqv nzueic nyei. M'nziex Bo^ti^faa gox aqv, weic zuqc wuov gitv lungh ndiev nyei mienh, mienh gox mienh longc auv lunx nyei. Ninh buatc Yosepv ziouc hanc, ziouc yuoqc Yosepv. 39 zaang da'betv taux da'juov yiemc. Mv baac Yosepv maiv muangx. Ninh gorngv mbuox ninh nyei ziouv nyei auv, Yie nyei ziouv maiv zuqc nzauh yiem biauv gu'nyuoz nyei haaix nyungc. Yietc zungv jaa-dingh ninh jiu bun yie goux. Yiem naaiv biauv yie maaih hatc maaz ndongc ninh hlo. Yie nyei ziouv maiv nzaeng haaix nyungc cuotv liuz meih, weic zuqc meih zoux ninh nyei auv. Yie fungc haih zoux waaic sic ndongc naaic hlo, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh? Mbuo buatc Yosepv dengh dengh fu-sux Tin-Hungh naaiv deix jauv. Dongh ninh mingh I^yipv Deic-Bung wuov zanc, se buangv nzengc miuc-fangx caux Mbaa^mbi^lon fih hnangv nyei. Yiem naaiv se benx miuc-fangx nyei deic-bung. Yosepv goux jienv zorng-zengx weic ziangh jienv nyei Ziouv, zien wuov dauh Tin-Hungh, yaac zoux longx haic nyei zorng-zengx. Naaiv dauh m'sieqv dorn daaih yuoqc ninh. Ninh gorngv, Yie nyei ziouv maiv nzaeng haaix nyungc cuotv liuz meih, weic zuqc meih zoux ninh nyei auv. Samx mangc Yosepv ninh mangc taux dorng jaa nyei jauv se benx longx nyei jauv, yaac maiv zeiz la'guaih zoux. Tin-Hungh ceix dorng jaa nyei jauv bun lungh ndiev dauh dauh baamh mienh. Se gorngv haaix dauh mangc piex ninh yiem dorng jaa nyei ziangh hoc laengz nyei ngaengc waac, ninh se mangc piex Tin-Hungh. Haaix dauh zoux dorngc yiem ninh dorng jaa laengz nyei ngaengc waac, yaac zoux dorngc caux Tin-Hungh laengz nyei ganh nyungc caux jienv. Yie buatc naaiv deix jauv-louc daaih camv haic aqv. Yosepv maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc cuotv daaih dongh ninh fu-sux ziangh jienv naaiv dauh Tin-Hungh, yaac gengh zien nyei Tin-Hungh. Mbuo aengx daaih mangc da'ziepc yiemc. Maiv gunv wuov dauh auv hnoi-hnoi yuoqc Yosepv, Yosepv maiv kangv caux ninh bueix, liemh maiv caux ninh yiem yietc norm dorngx. Bo^ti^faa zoux Faalo nyei jien, daaix zuqc Bo^ti^faa maiv nangc yiem biauv, m'nziex zungv maiv nangc duqv yiem biauv ndongc haaix camv. Naaiv dauh m'sieqv dorn maiv zeiz yuoqc Yosepv nduqc nzunc hnangv. Mv baac wuov dauh auv hnoi-hnoi yuoqc Yosepv. Naaiv se hnoi-hnoi seix Yosepv nyei hnyouv. Mv baac Yosepv se maiv nyiemc suei, weic zuqc wuov dauh m'sieqv dorn qiex jiez haic Yosepv, yaac oix seng-win Yosepv. 11 taux 14 yiemc. Maaih hnoi nor, Yosepv bieqc biauv zoux ninh horpc zuqc zoux nyei gong, yaac maiv maaih yietc dauh biauv nyei bou yiem wuov. Bo^ti^faa nyei auv nyau jienv Yosepv nyei lui gorngv, Daaih caux yie bueix maah! Mv baac Yosepv guangc jienv ninh nyei lui yiem wuov dauh auv nyei buoz, biaux cuotv ga'nyiec ziqc biauv mingh. Wuov dauh auv buatc Yosepv guangc jienv ninh nyei lui biaux cuotv ga'nyiec, ninh ziouc nauc-nauc nyei heuc yiem ninh nyei biauv wuov deix m'jangc bou daaih. Ninh gorngv, Mangc gaax naaic, yie nyei nqox dorh naaiv dauh Hipv^lu Mienh daaih. Ih zanc ninh mangc piex yie mbuo, ninh bieqc daaih oix yie caux ninh bueix, mv baac yie qaqv nauc. Bo^ti^faa caux ninh nyei auv ninh mbuo nyei hmuangv doic nyungc-nyungc se longx nyei. Samx mangc ninh nyei auv gorngv, Ih zanc ninh mangc piex yie mbuo, ninh bieqc daaih oix yie caux ninh bueix. Aengx gorngv duqv nyungc se, naaiv dauh auv daaix zuqc hnangv naaiv zoux dorngc jiex nyei. Dongh yie haiz korv-lienh jiex nyei se Bo^ti^faa. Naaiv dauh m'sieqv dorn oix bingx jienv ninh zoux dorngc nyei sic. 15 taux 16 yiemc. Ninh haiz yie heuc, ninh ziouc guangc jienv ninh nyei lui yiem yie naaiv aengx biaux cuotv biauv mi'aqv. Wuov dauh auv zorqv Yosepv nyei lui an jienv ninh nyei ga'hlen, zuov Yosepv nyei ziouv nzuonx daaih. Yosepv se benx mienh lunx mienh. Ninh ganh nduqc dauh mienh hnangv yiem I^yipv Deic-Bung, zuqc mienh gorngv hoic ninh se benx waaic haic nyei sic. Ninh gorngv hoic Yosepv caux ganh dauh m'jangc dorn, ninh nyei nqox maiv yiem biauv. Hnangv naaic, ninh ziouc gorngv bun ninh nyei nqox muangx, dongh ninh nyei nqox mingh zoux gong nzuonx daaih wuov zanc. 17 taux 19 yiemc. Ninh ziouc hnangv naaiv nor gorngv, Dongh meih dorh daaih mbuo naaiv wuov dauh Hipv^lu nouh gauv bieqc daaih mangc yie maiv jiex, oix caux yie. Yie qaqv heuc ninh ziouc guangc ninh nyei lui yiem yie naaiv biaux cuotv gaengh ka'ndau mi'aqv. Yosepv nyei ziouv haiz ninh nyei auv gorngv, Meih nyei nouh hnangv naaiv nor zoux bun yie, ninh ziouc qiex jiez haic. Daauh dangh Bo^ti^faa sienx ninh nyei auv gorngv nyei jauv-louc, ih zanc ziouc zoux bun ninh haiz qiex jiez haic. Ninh se benx Faalo nyei jien. Ninh guai haic mv baac ninh se benx hngongx haic nyei nqox. Yie hnamv daaih ninh hiuv duqv ninh nyei auv se hnangv haaix nor, yaac lorz za'eix hec nyei zorqv Yosepv wuonx jienv loh, yaac la'kuqv naaiv deix jauv mingh. Yie haiz korv-lienh haic Bo^ti^faa daaix zuqc naaiv se maiv zeiz ninh nyei auv zoux daauh nzunc nyei sic. Mbuo aengx mangc Yosepv zuqc wuonx loh, 20 yiemc. Zorqv Yosepv wuonx jienv loh, dongh wuonx hungh diex nyei zuiz-mienh wuov norm loh. Yosepv zuqc wuonx jienv wuov. Yosepv se za'gengh ziangh hoc maiv benx yietc deix fai? Yiem biauv ninh nyei die hnamv ninh gauh camv jiex, duqv lungh mueiz ndaauv nyei lui. Nqa'haav ninh nyei gorx mbuo jaiv nqoi ninh nyei lui, zorqv ninh dapv jienv wuom-kuotv. Ninh haiz ninh nyei gorx mbuo caux zoux saeng-eix nyei mienh gorngv nyei waac. Ninh zuqc maaic mingh yiem I^yipv Deic-Bung. Wuov zanc ninh duqv 17 hnyangx hnangv. Yie hnamv daaih daaix zuqc ninh nyiemv ziex muonz nyei, ndongc haaix ninh zungv jangx taux biauv, jangx taux ninh nyei die, yaac jangx taux Mben^yaa^min. Ih zanc ninh duqv zoux siang-gong, zoux duqv gong longx nyei. Ninh nyei gong-mengh hlang jienv faaux, weic zuqc ninh maaih banh zeic zoux gong liuz ziangh duqv nzueic nyei. Bo^ti^faa nyei auv daaih yuoqc ninh, bun ninh zoux zuiz. Yosepv nyei laangh fim se longx haic. Ninh maiv ei wuov dauh yuoqc nyei jauv zoux, zoux gau zuqc wuov dauh gorngv hoic ninh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo buatc taux mbuo mienh nyei maengc naaiv yiem naaiv baamh gen deix baav ziex nzunc mbuo zoux longx nyei jauv, zoux horpc nyei jauv, mv baac mienh corc aengx gorngv hoic mbuo, corc aengx zorqv zuiz bun jienv mbuo. Mbuo buatc taux Yosepv ninh maiv zoux waaic nyei jauv, mv baac Bo^ti^faa corc aengx zorqv ninh mingh wuonx jienv loh. Naaiv hnamv daaih ninh gengh haiz nzauh fai haiz korv-lienh ganh nyei maengc nyei fai? Mv baac mbuo oix mangc jienv mingh mangc gaax Yosepv nyei maengc hnangv haaix nor, weic zuqc Ging-Sou gorngv maaih Tin-Hungh caux Yosepv dongh yiem. Yosepv ninh hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh caux ninh yiem. Mv gunv ninh zoux duqv zuqc, zoux duqv horpc nyei, mv maaih mienh buatc, mv maaih haaix dauh buatc, mv baac ninh hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh buatc nyei. Hnangv naaic ninh oix zoux longx nyei jauv hnangv. Ninh oix zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv. Mbuo aengx mangc borqv jienv mingh oc. Mbuo oix zuqc jangx jienv, maiv gunv Yosepv nyei gong gunv zoux, gunv longx jienv faaux, mv baac ninh corc zoux jienv nouh nyei. Bo^ti^faa nyei auv gorngv nyei waac, mienh yaac sienx ninh. Gengh korv-lienh haic Yosepv, ninh maiv maaih qangx duqv gorngv haaix nyungc jaiv sin nyei waac aqv. Ninh liemh zeih oix zuqc wuonx loh aqv, se yiem Bo^ti^faa nyei loh. 39 zaang 21 taux 23 yiemc. Mv baac Tin-Hungh caux ninh yiem yaac zoux longx bun ninh, bun ninh zoux duqv horpc goux loh wuov dauh jien nyei hnyouv. Goux loh jien ziouc bun Yosepv goux yietc zungv yiem loh nyei zuiz-mienh. Da'faanh yiem loh gu'nyuoz nyei sic Yosepv ganh gunv nzengc. Yosepv goux jienv nyei yietc zungv sic goux loh jien maiv zuqc nzauh, weic zuqc Ziouv caux Yosepv yiem. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv tengx ninh zoux duqv longx. Tin-Hungh nyei buoz goux jienv Yosepv nyei maengc mengh nyei, mv baac corc maaih waaic nyei jauv cuotv daaih hoic ninh. Ih zanc ninh zuqc wuonx jienv loh daaih zuqc zoux bun haiz namx hnyouv, haiz faix hnyouv nyei. Naaiv se benx pou-tong nyei sic. Mv baac dongh oix hietv hnyouv nyei se Tin-Hungh caux Yosepv dongh yiem. Tin-Hungh maiv guangc Yosepv. Maiv gunv Tin-Hungh maiv duqv hinc bun ninh buatc hnangv hinc bun ninh nyei douh zong wuov deix nor, mv baac Tin-Hungh biux mengh ninh nyei en bun Yosepv. Daauh nyungc, goux loh jien maaih hnyouv korv-lienh Yosepv. Maiv gunv Yosepv ziangh duqv nzueic nyei yaac maaih banh zeic haic. Longc jienv jiex ninh zoux nyei yietc zungv nyungc-nyungc gong. Se gorngv Tin-Hungh maiv caux ninh yiem nor, naaiv deix gong yietc zungv maiv lamh longc aqv. Tin-Hungh caux ninh yiem yaac dorh jienv ninh, goux jienv ninh. Yosepv buangh nyei yietc zungv se dorh Yosepv nyei maengc hungx jienv Ziouv nyei za'eix mingh. Yosepv bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv longx nyei. Naaiv zoux bun ninh mangc nyungc-nyungc se longx nyei. Ninh buangh nyei sic maiv zoux bun ninh namx hnyouv, weic zuqc ninh yiem naaiv deix sic nyei gu'nguaaic, Tin-Hungh caux ninh yiem. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei buoz goux jienv ninh nyei maengc. Hnangv naaic ninh maiv namx hnyouv. Namx hnyouv se benx yietc nyungc Saadaan longc jiex nyei jaa-sic. Naaiv dauh m'jangc dorn zoux bun mbuo jangx taux Hipv^lu gorngv, zuqc mborqv njaaux wuov zanc maiv maaih haaix dauh njien-youh, zungv haiz nzauh nyei, mv baac zuqc mborqv njaaux liuz, hoqc hiuv nyei mienh nqa'haav ziouc zoux duqv horpc yaac maaih baengh orn. Hipv^lu 12 zaang 11 yiemc. Zeiz nyei, Tin-Hungh mborqv njaaux se zoux bun ninh nyei maengc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yosepv nyei jauv-louc zoux bun buatc gorngv, maiv zeiz dauh dauh longc nyaanh maaiz duqv. Saadaan gorngv, maaih ziex dauh Saadaan maaiz maiv duqv. Naaiv deix se maaih yietc dauh Yosepv, yietc dauh Yosepv, yietc dauh se Baulo. Saadaan mangc piex baamh mienh, mv baac naaic deix mienh aengx caux ziex dauh mienh, Saadaan se maaiz maiv duqv. Tin-Hungh nyei za'eix bun Yosepv wuonx loh nyei fai maiv zeiz? Longc jienv se ninh yiem naaic. Mbuo haih bieqc hnyouv naaiv deix jauv-louc yiem jiex mingh wuov zaang. Mienh muoz aac, mbuo ih hnoi hoqc nyei Ging-Sou mbuo buatc taux gorngv, Yosepv ninh buangh zuqc kouv, buangh zuqc ceix hnyouv nyei sic. Hnangv jangx ninh nyei maengc ndortv jienv njiec nor, ninh ndongc haaix zoux longx yaac buangh zuqc kouv nyei jauv. Mv baac yie buatc maaih yietc diuc dongh longc jienv nyei, dongh oix hietv hnyouv nyei se maaih Tin-Hungh caux ninh yiem. Mbuo nyei maengc naaiv, maiv gunv mbuo yiem haaix, mv gunv mbuo mingh haaix ndau, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, longc jienv jiex se mbuo oix zuqc naaic gaax, maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei fai? Se gorngv maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem, maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo gunv zoux longx jienv mingh oc. Maiv gunv mbuo zoux longx, mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc mienh ging borqc mbuo, buangh zuqc mienh gorngv hoic mbuo lorz haaix, maaih deix mbuo zungv maiv duqv zoux, mv baac mienh gorngv se naaic mbuo zoux. Mv baac maaih nduqc dauh Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv, hiuv duqv mbuo se benx kuv mienh, hiuv duqv mbuo se mv zoux dorngc. Hnangv naaic ih hnoi nyei Ging-Sou yie oix gorngv daaih orn taux mbuo dauh dauh nyei hnyouv, gorngv mbuo maaih Tin-Hungh se gengh longx jiex, maaih Tin-Hungh se gengh jaaix haic aqv. Weic zuqc Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo maiv dungx namx hnyouv, mbuo maiv dungx korv-lienh ganh, fai maaih deix corc butv haaix qiex fai gorngv qiex jiez daaih corc aengx zoux mv benx nyei jauv aqv fai? Maaih deix gorngv, yie zoux ndongc naaiv longx, yie fungc oix zuqc buangh mv deix jauv. Hnangv naaic yie ziouc zoux waaic gauh yaauc fai? Mbuo maiv dungx hnangv naaic hnamv oc. Mbuo maiv dungx hnangv naaic hnamv, weic zuqc Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou, yaac mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv orqc, buatc taux Yosepv nyei ziangh maengc maiv gunv ninh nyei maengc yiem haaix buangh haaix nyungc mv baac maaih Tin-Hungh caux ninh dongh yiem. Se gengh longx haic, longx jiex nyei maengc se maaih Tin-Hungh caux dongh yiem. Maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem, maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc, mbuo yaac gorngv maaih norm hnoi mbuo haih gorngv jiex duqv mingh aqv orqc. Naaiv se ih norm hnoi nyei Ging-Sou se mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv longx ndie-mienh, ninh cingx siev jienv ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih cuotv seix benx baamh mienh dorn, weic zuiz nyei gorn Yesu cuotv seix. baamh zuiz dorngc ziouc. Tin-Hungh mun hnyouv cingx dingc zuiz mbuo. Baamh mienh zeiv-fun nyei maengc zuqc daic. Zuiz-mienh jienv daaih taux ih jaax hnoi. Tin-Hungh korv-lienh haiz mbuo baamh mienh, cingx daaih laengz jienv bun dauh njoux en. Njiec naaiv baamh gen tengx mietc zuiz gorx, sienx Tin-Hungh Dorn mbuo cingx duqv njoux. Njoux Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi, mbuo daaih lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Hnyouv maaih orn-lorqc za'gengh njien-youh, longc ziepc zuoqv hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv. Tin-Hungh korv-lienh haiz mbuo baamh mienh, cingx daaih laengz jienv bun dauh njoux en. Njiec naaiv baamh gen tengx mietc zuiz gorx, sienx Tin-Hungh Dorn mbuo cingx duqv njoux. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Njoux Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi, mbuo daaih lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Hnyouv maaih orn-lorqc za'gengh njien-youh, longc ziepc zuoqv hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv. Tin-Hungh korv-lienh haiz mbuo baamh mienh, cingx daaih laengz jienv bun dauh njoux en. Njiec naaiv baamh gen tengx mietc zuiz gorx, sienx Tin-Hungh Dorn mbuo cingx duqv njoux. Sienx Tin-Hungh Dorn mbuo cingx duqv njoux. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.